Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte. L'histoire d'un saule. Nous connaissons tous le saule pleureur. C'est un arbre dont les feuilles ressemblent à des larmes. Il donne pour cette raison une telle image de mélancolie qu'on l'appelle pleureur, et que les poètes, un peu tristes, l'aiment particulièrement. Or donc, un jeune poète se promenait dans la ville en récitant partout ses poèmes. Mais les gens ne l'écoutaient pas, et il ne recevait pas les jolies pièces de monnaie qui devaient, pensait-il, récompenser son talent. Notre poète était triste, tellement triste qu'il faisait pleurer tout le monde. Il était toujours vêtu de noir, ses longs cheveux sombres encadraient son visage livide. Sa seule apparition semblait glacer l'atmosphère. Il faisait même peur aux enfants, qui n'aimaient pas le rencontrer le soir au bord de l'eau où il trouvait son inspiration. C'était là qu'il composait ses poésies, assis sous un saule, dont le feuillage mélancolique lui racontait des histoires tristes. Un soir, assis à sa place habituelle près du saule, il se sentit encore plus triste, si triste qu'il en oubliait même d'écrire ses poésies. Et le saule eut pitié de lui. Au fond, se dit l'arbre, il vient chercher son inspiration près de moi. Je me sens un peu responsable de ce qui lui arrive. Je voudrais l'aider, mais comment ? Un moineau vint alors se poser sur une de ses branches. « Je sais comment tu peux aider ton ami le poète, dit l'oiseau. « Et comment donc ? Demanda le saule. « Eh bien, puisque c'est toi qui lui donnes l'inspiration, envoie-lui donc des idées amusantes, au lieu de faire naître en lui des pensées moroses. Mais ne sais-tu pas que je suis un saule pleureur ? Je n'y puis rien changer. »« Mais si, tu peux, dit le moineau. Il suffit de le vouloir. La nature t'a donné une allure mélancolique, mais ta volonté peut changer cela. Oublie donc que tu es un saule pleureur. Ce soir, pour une fois, tu seras un saule rieur. »« Je veux bien essayer, dit le saule. » Et le moineau se mit à raconter au saule des dizaines d'histoires entendues au fil de ses voyages en ville. Car le moineau connaissait beaucoup de choses, et ses histoires étaient toutes si amusantes que le saule ne put s'empêcher de rire. Ses feuilles taillées en forme de larmes frémirent d'abord, indécises. Dame, elle n'avait pas l'habitude de rire. Mais elles furent vite conquises par l'humour du moineau, et partagèrent sa bonne humeur. Le vent qui jouait dans les feuillages du saule fit naître une musique joyeuse qui vint caresser l'oreille du poète. Il n'y comprenait rien, le poète. Le saule, qui était un arbre triste, lui envoyait cette fois une musique vive et gaie. Bien vite, il s'empara de son crayon et se mit à tracer sur le papier des vers de joyeux poèmes. Et tandis qu'il écrivait avec enthousiasme, un sourire, encore timide, naquit sur ses lèvres. Le désespoir l'avait quitté. Pendant de longues heures, le poète écrivit, assis sous le saule, et lorsque la nuit vint, elle trouva le moineau endormi dans le feuillage, tandis que le poète reposait doucement la tête appuyée contre le tronc de l'arbre. Le lendemain, un soleil joyeux réveilla la nature, le moineau s'envola vers la ville où il allait chercher chaque jour à manger. Le saule était silencieux, tout étonné de ne plus être pleureur, et le poète, réveillé par un rayon de soleil, se mit en route pour déclamer ses nouvelles poésies. En l'entendant, les gens n'en croyaient pas leurs oreilles, car cette fois le poète souriait, joyeux, racontait des histoires gaies. Tout le monde s'arrêta pour l'écouter. Sur la place du marché, les fruits et les légumes se pressaient dans les charrettes des marchands pour mieux le voir, et les fleurs s'ouvraient à la joyeuse musique des mots. Le poète apportait la joie sur la place du marché. Les gens souriaient, se demandant d'où pouvait lui venir cette inspiration joyeuse, mais s'ils ne le surent jamais. Tous les soirs, désormais, le poète allait chercher son inspiration près du saule, là où un moineau racontait des histoires drôles que seul le poète et l'arbre pouvaient entendre. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.